Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, selamat sore, selamat berjumpa kembali dengan Zuhran Sam. Ini adalah mesin lampu, engine-nya adalah Mitsubishi 6D14. Sudah kita sudah selesai kita overhaul. Ini langsung jadi, yang mana pada kesempatan yang dulu itu pernah saya review tentang pembongkarannya itu. Jadi ini sudah selesai, tinggal mengedukasi saja ini pemirsa. Mohon maaf kalau tentang perakitannya kita tidak mengambil gambarnya. Ini sudah selesai overhaulnya. Kita akan mencoba menghidupkan pemirsa. Tadi sebentar kali Bang. Oke pemirsa, ini adalah mesin Mitsubishi 6D14 yang kita overhaul baru-baru ini, sudah selesai. Dinamonya ini 75 kW ataupun 75.000.
demikian review menyalakan mesin genset Mitsubishi 6B14. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.